Minista thirikarine ya kaunti ya Meru Ken Kamashinani norite atongeria ba Meru kugwatanira na gutuika gintu kimwe kenda kinya gukarania. Akiaria augite kagita karia gavana Kawira akarangagwa na kuritwa gitine, gutonekanire bakumutetera ta uria nandi minista wa urimi Mithika Linturi aguteterwa. Noritie asiasa na atongeria ba Meru kugia na nkoro ya gukaraniria kenda Meru yukira. O ringi augite akethira nteto cia gavana Kawira gucwa atongeria ba Meru na kugeria kureta urumwe ni uma, riu bubu nibu bukwendekeka kenda kuguna Mumiru. Mutugi Kare na ripoti iji. Kinya Kawira akathithia thiri na atongeria bau bonthe, akathithia thiri na njuri ya kiu na ruko, kuringana na migambo ya Kawira, akathithia thiri na makatel, kuringana na Kawira, akathithia thiri na mwambo fertilizer, mwambo mitemba na mwambo kuringana na Kawira, Mithika Linturi, akathithia thiri na atongeria bau ba makanisa na mbi. Iu itiumba kwaa Kawira capacity kana competence. Ni migambo ya mwandiki wa kiama kia Mbasa Jamir Alhaji Mwendi iria araririe iguru, akiuga ngavana wa Meru Kawira Mwangaza kinya akathithia ucio uria Jamiru na atongeria bara bonthe bathuri ba njuri kana ba makanisa, gutirio bukamwa akatharika gutongeria. Migambo iria iringirie iguru ni umwe wa abisa kuuma thirikarine ya ngavana Mwangaza niwe Ken Kamashinani, akiuga kwithirwa ukiregana na ngwataniro niko kuumaga kuuraga Miru. Kuri atongeria baria bangi nabo batikwenda ngwataniro. Ka mbere guti Miru tugukuria. Riria ukuuga Kawira akaringira ng'ania thimu, akaringira assembly thimu, akaringira Mheshimiwa Speaker thimu, I think itu tugucokia Meru na nyuma. Ngavana wa Meru means well for this county. Riria Ameru betire ndebene bamuthura, ibaiji na bathugenie bwega ati Gavana Kawira niwe ugatuma Meru ee ntura kana Meru ee county ina gikeno. Na gikeno uu ndauga, gikeno kionthe ni development. Nkuruki Ken ariuga ngwataniro iji ngavana Mwangaza gucoa ikija kwonekana nirio Meru ikagunika nene. Aria nandi etite atongeria bonthe bethire bakigwatana nawe kenda Meru igakuria gataria kangi mbere. Kumburia atongeria betu, CS wetu, woman rep, abunge betu bonthe kenda, nominated MP, ijeni amwe tugwatanire na Ngavana Kawira twikie Meru aria twi twingwa kana Ameru baria tutongeretie twenda kwithirwa eri. Bungi buria Ken orotithirite kiara, ariuga kagitene karia Ngavana Mwangaza engatagwa gitine, guti mutongeria umira kumutetera. Indi thaiji minista wa urimi Mithika Linturi arumiri ni mathina nkabo, na kinya kuri na yendekithia ria kumwingata obisine iu ya urimi. Ken ariuga atongeria mwanya ni baumirite kumutetera. Aria akuria niki gitene riu Ngavana Mwangaza engatagwa gitine gutua mutetaira. Na aria nkuruki abisa uju Ken augite mathina na mirigo ya waziri Linturi nitige kurikirwa kana ukamatithwa Ngavana Mwangaza. Riria Kawira impeachawa gavana wa Meru, uti mutongeria inya umwe umunene ndaigua etetera gavana Kawira. Mea Kawira ti Musamburu, Kawira ti Muturukana, Kawira ti Mumasai. Kawira i mwari wa Meru, Kawira i mwana uciari ni mwekuru na mukuru Mumiru. Ndienda mono riria ngavana Kawira impeachawa, kwigua sauti cia atongeria baria tukwigua thaa ii betetera umwe wao nontu ni mwari Mumiru, ni mutongeria Mumiru. But now, itukwigua mono siasa cia fertilizer cirumite umwe wetu, CS wetu wa Meru, na ndona atongeria babaingi mono bakiumira. Bamwe surprisingly ukaigua bakiuga anga Kawira, angauga Mithika nago repackage mpempe, nago repackage michere, na ino thina cio cio nkoria ri, ina muchere jwaitana na fertilizer. Into biu biiri tofauti kabisa, nontu muchere jwithagwa jwi ni irio bietu bia kuria readily available, na fertilizer ni atutumaira kuanda irio biu kenda bikura. Ntikwona buru na aria ngavana Kawira agwitwa buru siasene cia fertilizer iria igwete CS wetu, turiuga investigations ni ithithwe. Thina iria igwete Mithika ikerekerua mutongeria umwe ndene ya Meru, gavana wetu wa Meru, Her Excellency Bishop Kawira Mwangaza. Muthiene ugambi bwake ni ariuga nteto iji yonthe ukwona ja Meru ni mathabu ja gisiasa bakuringa bategetie siasa cia mwaka jwa 2027, bakienda gutigira ngavana Mwangaza kagitene kau akethira atina kathari ga kurwira giti kiu. Kambuge uu, kwi mbiti yetire irenganwa ni mono ijukitie kaguta. Muntu arengana nio mbiti irona ikagwatwa irarekia kaguta. Muntu antu ajukia muguta jao acoka arenderea kwingana na mbiti. Mbiti iria ikinyire irauga bubu ti bwa kaguta. Mbuga siasa ii cionthe tukwona antu bafocusite 2027. Bethirwa bagwaka ngavana Kawira ntaka buru, nikenda ngavana agikinya 2027, uria bakethirwa barungamani noe ethirwe eri a weak candidate. But I want to say this, Meru na antu baria bendete Kawira mantu jaja, bubu ti bwa kaguta bubu. Indi ibwega Ameru betu nontu bwibwi ene ngavana agwite Igembe cio ithatu, agwita Tigania cio ijiri, eja Imenti cio inya. Ibwega nontu bwa kuumira na kwonia antu baria bangi bararagia siasa imbi ati ngavana atina support na ngavana ena support inene. Na uria tukwenderea gwita nou, mantu ja gavana groundine jagwita jebu ja. Nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Kare.